Okoba inche aigete engaki na omosae agantebia buna inche tintageti korora abana abaremavu. Koba omanyete chichallenge chinyinge, okonyora na tori konyara gwekorera ebinto biria oganeiri, tokonyara goisiberia nonya eyanga buya iga, ebinto mbire otanyare biria. Bono chichallenge nabo ase chinde omonto agoteba naye kende nkeiyo orankonye, okoba otakeire okorerwe, obwate chichallenge chinyinge, chinde omonto nabo akogotenga. Omonto nabo akogwoka naye mbosa iga, otamokorereti kende, obwate chichallenge chinyinge eh. Ekero bono kwagatigirwe nario kwarenge goitwa, mama omino ekero akagotigire emechie gose nonye tata omino are gokonyora ogoita. Inche ekere eme- emechie iga aria namenyete bwanti, takomo mbagankunire, lakini bono ekere ngocha nka. Erio okonyora ng'a omosee akong'ita ovyo ovyo, nonye ntakoreti kende, ng'ake ebiboko. Yaani rende ebiboko mbiromete ebiya omonto oraku omwana nabo ogwaka ebiboko but bono estyle nere oraitwe, omonto o- o yaani Koiranana. eh, yaani akogoita mpaka kwabimba, akang'itire sana mpaka nabimba omotwe, ang'ita yaani akong'ita mpaka nasinywa gotara. Bono nario naroche ng'a ting'uti ekero naigete kerase eight. Kwana komoikaransa inse omoborie daddy inki okomboria gose inki nkogoserete maybe rigoso ndikare ororo agotebie ng'a yaya rigoso ndire igaa. Nara namoboria, but rende agantebi ng'a. Chingaki echi ekero are gogoita igo kwabimba igo. Nakamoboririe, akoba. Tingonyara komoboria, koba tari go tagontegerera, tagontegerera okoba bono inche na omwana tagontegerera. Ekero kware goitwa ng'aki kware koigwa ime yao, ng'aki kware koigwa? Kwanya goika chingaki oigwe ng'a otagete bweite gose otagete orwe ense eye iga? Naende nekera aigete aga aganseria bono koruka, pi bono, bono nari. Naigwete mbuya na ninyekora, akoba bono tim- timbwati maana ense eye, obogima bwa ense eye mbobwati maana ase inde. Narengereretie ng'a nyekore, nyekore indwe ense eye, but rende tinyigeti goekora, tinyigeti goekora, riria nakora class eight, ngacha nkairwa Nairobi na engo yane. Erang'ira Nairobi, nkanya komenya mwaye na egiateka. Chia ere amenyete inche menyete Ngong, nkang'ira Ngong, ere amenyete ki Kibra.